ili eze kamera zino monani enamna wikayao dema chilegeza Roma isa mwanawe ziala wazahe Victoria hatu insha Allahu ta'ala inu azaima ikayao gesi hao auka inume kwa nime wakati wekayao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukubali wanhudu kartura tumshukuri yani yeze deplasma za hanyu na muhime namna wikayao wanrutao etiarage jozidi waliho omizoa uza ukurudile sasa shadiri baba bora sura jaidi boni hale ko jambalelo na makati ya isa kurubia makati weka yao sasho furamba mpaka wala awage kabishiao watu wafanya babi tanu waisawa jambahuma arimbazo wafanya bila mahamidi katikati wakabanu kwa tanzani kwa ninge watu ambao wawasilibani mabitanu ile ni mahamidi harumao baada kwa sinano kwa wafanya watu jonga wafanya bila hivi changa fikiruka bila wao ifanye makujali wanu wando wazo wandu wa hapa na wandu wa viole nasema ni wasihiba yode bila wando waifanye watukufu na mtulilie bea umbaya wane banana na nasri gaito ihuda ikamgwa bezi Yesu Mungu aliambia ukana na mfanyeza hanyu victoire iyo ya hahe wa sadaqa alqa'il wa man nasr illa min 'indillah aizo watukufu na mkemakini bezenga ya hanyu zimtingayo zijohenda bure babo wakati ngabo wabujeo nyimbujeo nyido wakairi ukanga mlato mali ngamlato mbunga mlato fikira namdege mafoto bangabo wandu tao watona haya watukanza watu wahelele so wandu wekaya waone bwana ngo watulao na Mwenyezi Mungu hamweza daraja haina mdia buje bantu ili ulani to biambi uo mdu wako Mwenyezi Mungu hamweza daraja na wote da vitiro wambo so Mwenyezi Mungu mtukufu yamba ukana fadhala Allahu mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaadina daraja awange Mwenyezi Mungu mnikali daraja vitiro jomsitani daraja wajambahuma kwa kujua jarima kwa kujua krimu kwa kujua rongo nyangu nado wakati wa wandu hapa wadaza wa viole wandu wadaza wa hibia wandu wadaza ezeno izozo tipia wazoite baganu yonyangu au yojiro rahana ndia twashonode kabati yako ndani ya akti za kifujari za jirisiwa wote juu shangwa ambao yauka hari na mbue wa tukufu emazishi aliyodone hano wazungu yauka lelo ramba leo kabati uliomba mbicho kayoti eze utuba za tuzaleo garongo zao haina mdujo kazi afanye ushansi wa usaidia ukatili utiliso wa siju hatu haina mdujo kazi afanye hasida ina ele fujari lilandoli isanga lisamao isanga tapalao wa watukufu getapalao wa watukufu indewani ya wako kela simuyo nike haruma wandu waikayao omiso emanifianu ngafaro kisamuhu mis omiso waeze mbana ya hatu inunga ikonjema ikamgwa bezi amonge wandu domba dua wakati weka yao rekamvua rekachua na jimti hakikisha Mwenyezi Mungu arambia ukana minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi msamba ya ukana kamna ureje ipaka hura na neda ulaya haki mteni mhakikisha miadi ya hanyu faminhum man qada nakhbahu wa minhum man yantadhir ishariba kishabanu harumasha jihadi mashiwa na rogo mbili imma nasr wa imma shahada shanar juhudana me intisar de victoire insha Allah qariban nazimga jari liben roba babo wandu ambao watwenda haruma madama nyahe mna mwana yangamiziwa shamana wala angamiziwa ikakari chatoa makamisa ngabatu angamizwa wasaya indemana weka yao watia waneneza tabia zile ngebidio utowe mafujari wahakikisha uzandu wazila kazi hau ministeri wala justice yaka ulazimu yale hadisi tedwazi hii hazirati hede ngwambo azalafanya hazinje mahumita raya watu unasishashi ekon kwa lidawi bana ola utoto pula wende wa fanya uadili kuhode ubuli ya ufujari nguo utaundi yangawe aruma wana mabangwe kamsingani yao tondo za mikate na tohole mwanyisa ukensi ngo sifu hata nonoka jato sifu azali fujari hamada webo ambao we waziri eshi wazanda ya kariba nuso mwedi kwa mtamani ngabo ndo wazori shangazo domba kana mchido fumbwa matina nyiwa titi au katika ulila uka ekenga brogo za mriko ni na wale bana kwa senero samtiro kwa sefakari udaidio shanga mtu hao kwa temdo rambia ukana ya utidwa takena mnaila na wao na shewani wa ulo wafu uliona conseil na ndio nikemwazia ya mbele ya daha ho
ilo harumaye madamano ngwaolaaniyo zitelwa zii chakuna umrati twaurizie sisi ulona konsaina deani kanono bawodo komjwa ikoni sheu sisi ngaraza uri hauwe esia hatu iliwa kaeda ula ya haki yode objective ya haki haizo watukufu Yesu Mungu tumlibaniro ese tikiaji matifanya ese malisahanyu ese konsei malinikazo ilizo tipi ya intida ina mtiro kwa utanidia ya wanili ya kodwa madainu ilu tawfiq min indillah au ka haina katim leo baudi wa mroga ukana Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna tibao Yesu Mungu naroneseza kweli yatajiri ziduge wa arina albatila batilan warzuqna tinaba kama wanada mwozo ukasalia mwi shaa Yesu Mungu kaja wafikisha watawe basi embanongo kwa baidi kufaka abanunga we na haki shaa inde basuku ele situiloka basi utulisa haikele shariwe hauni ele situlao utisaidie iliwa ula watu wa febari kwa suku utile de hemmezi nabo weba nauka ule ula sabuni joanao eza wadu jisisa ubosi udomea ujidalilishe awenge tiono bambi watate wanumi weza sitapilia ishelo arabu weza songa wao kaka mwarongozo kwa rupitena bewani ya ukana watate mazaya wana unafania maona ya pulesha itoshe dabani ala pule lunga bodo makesi ndo amba shayani kaza tu TV wenge shayani ngubule namna ile kitu fanya swa bamba plaisir hicho TV wenge shayani hadi azali ya dasa ho bango fanywa naji ya tia hili leo watu wantao wadili kuswa bamba ukalichampua wamjoza dunga vya kungula ulizo jambo wangu ndio watupu wamsaidie awamsaidie maudungu tunafanya badi ngoja tunafanya sisi karta ya tambe akamroda ula ya kali huko awenge watukufu kolio de makate namna hiyo ikamhimo kalimshukurieni maana mtukufu Muhammad Barwan ujorenga ezemikrori mdembe zelibanu haina mruwe maduka ya bulwa habati jema haina mwende masahele fa utema na linganya nani mesebera mumtihule banga bijouta komori muda uswa hale bijia lituzi au kanaza limode zaide manara siasa kia mwadwe video silaba mpaka haina uliwono nguono ukaka tuwa sabambi toka yonse ukali hezeramba leo si daula ya haki kabasi bamru ujori shangaza shukran watukufu alina de kapte ili asema posione na de kapte babi asema posione na de kapte asema posione watukufu Karton jahadi kwa tukufu sebandoli zote pia tikebatiwa wawatukulie wawoneha ngabo haina mafoko kadogo kwa bado sima sebandoli sebando sima kwa tukufu Keriria kasa mabiri kulia nafasi sebandoli zikapado sima halafu mafoto yake upado sima maksudi mafoto ya hongo wala hitwa hizo ndizo na kazi mwambie ni kwa tukufu Sasi sara injantiani na partager video na mabone video baine dunia hanyu mjabo baine jokanda zilawa vanu lazima kamtuziona wadumo netani ima hanjima mjabo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kwezi watukufu mawatoni maharayambi na upanga na ulekeza na uwania njema zansi kwezi hiwandu washe mahudhuria harma ye plasinu kwezi wase wanama mahudhuria harma ye plasilinu kwezi ni mawatoni mlio harma sensanasa
tahe paranta ikawa nusu ya hanyu msamwa sulivanu kwezi wa Komori ikawa ngani harmashisi wa Komori shamaore shanzuani shamwali neshangazija kwezi ni wa Komori mlio harmashisi wa Shalarinyo Bushini au Japon na haina mahalaika wangani hata aux États-Unis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiku wa leo ni leo. Usiku wa leo wa Komori hamama na jabu mzima, hajitima, habana nzima, hafikira nzima, wahimi wajafi ye Komori watowe yeyesi ya peu yeyesi nina haramu ya tenderwa nile katiri kula azali ya sumani yemduo gena tunne basi yani mtini masaya kume saya mengomina nena rajaru de zambakia mwiti wa siasa huo mwiti wa ezi huo hoka ya tawe haraka ya honde mahalaka mlasimu ya wasuli yende hukumlo saya za tutimizi jana lekatili kula zali asumani de zambakia haruma ya mandekao do yakadikiwa ya njabo hari ya kahanza ya rifanyia sinema wa Komori rahima santipia ramba ajindo ahu sinema hiyo karina ukir ajindo humaya awa Marseille ngovanu Anis ngovanu Lyon ngovanu aya région yahe collectif ya Paris ngovanu amumkazoni na zasaya ni mabiyani ukaya re maore re mjuani re mali re mgasika wa Komori ngo hawani ya ngonzi mabasi dausi savoti le kafiri la azali ya sumani rehati daula ya gari ombewa Mungu haukeza heya hajua eza saboti zishaboti hajua gari joo ya juwa tuka usoma banu yonde juwa ya saboti ya nyonga hito haraka azalina saboti amina azalina saboti basi warasanga tukaze alam tara gari somawe alam tara kwezi watukufu gari juu soma kadondaru ili mroi ngeza sayantashi halisi oula kawasili ho magodani haukabada hakumla kutofungwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim hawati man soma alam tara bismillahir rahmanir rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam naj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir rahmanir rahim ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم نجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم نجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. أجلنا لاوي إن شاء الله يجوا كجوكا كابول إن شاء الله يوكوموري نمويدوكيه حتى لفسيس ألم ترى نزمو يمكسر هانو أجلوه كوزي usiku leo unu wakomori wanesao ukaya ya mwezi 20 usiku mwaka usiku wa akora nikana mianji dasina na sema siwa nijika na mianji usiku huo sasa bwana tukena uparozia mpaka daula ya haki kena uparozia ya bwana inu au kakarja kaza dhati ya bwana inu dhati yatu ndo kari hati daula ya haki haizo baba bauka ya kale pesi siviri bali wajibondo na wajue ekale pesi kibiri ekale pesi siviri bwana naridungiao wala karina wiziya Pichotiriwa, jala wala pesi hauleo, yeshi ya sabansi nede sahi.
hicho ukianziani ya mipango ya jaule haki haukaye mdu waishinu shani mwingi doshatulaho hukomori na doshitowe hicho hazaro ya basa hicho hadise maendeleo ya haki haizo bwana tukina uparozia na wadikaunga baka alipa sisa kaibiri kamja msisawansi ya mshidwa yashindwa ndaye tena yashindwa ndaye ngehunu kasujwa gada hubi ngehamamu itaukaye mwiti kwa sijuka basi mrusu walinde naye emduo harende hashani harende haadiwasi harende hatihiru aukahindi haukahatorea wakomora haizosi kwa leuno manifestation inu marche ya wakomora tamjua nonondo watwani wajabanleo narandao rongo kuu do utima wa hatu do utima wa mbane wa hatu do utima wataitwa lanzaudi heti la jaula hatu haizo kabati tofauti ya region kabati tofauti ya mji kabati tofauti ya isiwa kabati tofauti ya societe kabati tofauti ya parti politiki sote pia si wakomori narandao sijemata wakomori narande uzima rimtowe azali wa uzima wa hatu sote pia idiri mtowe azali ya marsha kiinunge na fasiri hadani doone sa uzima wa hatu uparihana ngobani haukaya haina mkomori ngebani rewa societe civile na wasiasa embana inu tena ganjenese dunia kamili ukaya uandikao wa shangiria ya akori ya fomboni ze pisasi kao gizo na wasia hipokrisi ya Mfaransa na wasaya na wasia hipokrisi hao wadefande ya akori kao wao magara wa akori hiyo rirene tena homa siwani uko wakati uja uko komori wasiomotiani walidunga jindwa huni walitoa wadingo hii wakomori na mjue msemotiani mumtoa wadingo hii na mamwambiani usikwa jana abo mdanu tisa suala uka ebanu tabaki wakomori wasujuha dakika nzima nitojo somonti dendezano nirambioni njiharu makofuru ya gari yendo ambasadida bondai atoke tuwe komparisa haizo wakomori nide mdono mfungua wa mtisa mruoi kabati jindukara la mzijia tena mwabioni wakomori kabati mdu mharahama azali haizo mtire kara karitina uhara hajawu nungera mamu itina mfanyizo jitarafanya mdunga lingoi ni mfunga nsi hatu jonja malekiriani haizo osikwale unu ngasina manifestation kuu na ndongosi tijomba banu wakomori sina ukaya mle aukayanga mwanduwanji watukaunenga mdongo urubani shahadani dombe shirani marahaba ahadani dohezele jibo la taifa la hatu la henti ya hatu na huu watu ni watu haukaazaliwa hakazali huzeshangu tujihuza ye mwenye haizo mwana malhaji nardoheza wazima wanasho hangu nareza wazima wanama nareza wazima na jibo la taifa la hatu narishika jibo la taifa la hatu bismillah mana baba na mwanzo wa mazeni ya kwa ile dokori la fulani
kwa leo harimo plasi inu plasi voga ritanganya abantu hawenesa otukifu yo watu nesi ya peu ya azali dardo para mzima miongoni mwazi wa watu ya jirani ya reshile tengoli marahaba rijuanisa ya mahfali ya hatu yanu ya wenesa utima wa hatu ya wenesa utima wa komori ili ritowe yeshanisha tulabonsi juu rimdumi zedimbohi yembikanga zaka bizeti hatu atukufu gatudunga ze kalimati shukra za hatu wamwetena mzee wa hatu mesiwe jimba nao karishi yao gatoka kalindi yao mzee wa hatu hata mzee wa hatu yakilojimetea plasi vanu ndio mwambiani ukaya yensi hatu ekomori kamili ngasi haruma wafati mhu aukaya wakomori heze tabu za bonsi juu encore une fois wakomori shenda wafariki wakati hunu ngasi haruma msiba mhu wakomori shenda wakamili wafariki haruma bahari ubahari yoto tapile maisha haimweza shongazi tabeti bonsi juu haizonga mumtahoni rito mekulu hago hundaru ruameshe haruma formu ya minuti ya silasi shasisi maislamu lazima haruma minuti yori dunga nise na zekulu hago insha Allah ziwa wasiri Mwenyezi Mungu ya warehemu Mwenyezi Mungu ya ribeshwa bahasha utowensi hatu ndogo manezi zikitiri insha Allah bismillah الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم انزل على قبورهم الضياء والنور اللهم انزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكون في الحام مطمئن وعند قيام آمنين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين Yesu kuna warehemu wote pia ni masira morale kwa mno mjema waombeji waritowe esharisha toba siju haraka nari parao mje watu jimba nao ya kiate kwenye kalimati shukra renesete na kayo notabilite yona kumbuku harumazengo na zinu ukawa haraembi riti njema ile fasiri ya vrai notable tafadhali sana kwezi watukufu wahemasiwa waunda hawasi mludungao makatinda yanu nana nyimjo kauridunge makatia jao watukufu wahemasiwa mwala harumaze tanata za hefarata tengwe jitukufu mahudhuri ya bano assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh hamade hali hatibu ya sabiki bano hanipara ili soni mweze wajihinyi tukufu zahanyu nishukurie zenga tukufu ikao dola zijusa ujabanu ili rije risanganyihe batima hajitima haililotima ojuma zaundetia hatu wanambia ndo nambitirengo tizingaro vanika ondo wanambia haukaya wandrenge njendongoleye notabilite ya komori do ulaya haukaya vanuzila waharuma mabavu na mabavu isanganyi havanu vamono jimlifu waho wa komori walona hamu ne komori juma zendongoza hunde komori rije vanu rije ritanganyihe hajitima rambe rihunde nele shawirika Mwenyezi Mungu ameni shawajua waja ukayaye politiki inusi hijua
nitodoma bianuka banu leo tidora katije rifanye kunulaya shari ifanya na Komoro wakati raisi uliobasa ya loshioni ya somo militaire shabo radisa kusano hea ne siasa ya Komoro ebege abo huo sio wandu wajorishangaza si wahajume amtomna nguvu yabo ni mabianuka ya belu mbuyo lelo sifanya sita mina ye harume village ya male hauta har organize manifestation intersyndical de radio Komori ihabiduke madamana ya nilewa patureke makaririka uzungulia ilirambe emafunduka izondabo arambe sendika kaizondabo renge mana damuwo simroka kashitumdambowa sabuzi rila wahale rudirine ne baramirae sha ese hadisiyo enturafanya sidaruma evirajia mchafumbuni baina male na fumbuni na rengola beziwa kujozeshelia renge abo kazi na shinde ya joka emana ndao emanalo arandao Komori lelo ya bwezanzao daboraro hasotipia nesharito tabu babo wandu walo wajinga wambao kaya ye wandu walo Faransa ne politiki ya Komori yaini wapasandahu yena wache ngamajibu hamna mnogo mzima mtiti wandu walo Faransa waundao lekoli wandu walo Faransa waundao lapitali wandu walo Faransa wafanyo pare wandu walo Faransa watoa wandu zao wamehabushini na Tanzania yabo wazumishi homba sindo walo Komori ni wanende hao wazumishi hao ndasi ngei Komori babilo harume Komori gehanisi wao namna ya lazimu abo siseni mbamirajo hunda katejo kakariwava shari joka makini ya ukaya kinyume ya haina Dar es Salaam mdende atahe interpret datudi atahe hotel abo zemaliga zizidione zemalizo ngazila wao hunu abo sindo wandu ramba ukake tu lazimu rizambe mlawa hunu duniani ni mzambao ebegabo ngazoli mabenuka ya siasa ngajohamba banu shatika hima banu he ismu ya he notabilite ya he Komori iliyo Ulaya ni mabenuka na mdunge mbana inu banga siho rimi miliani nangari mabenuka ya wandu lelo wendo wetahomi jini hatu we washangiria wambao manotablo ngamoshele zokani mre ya majaliko ya notable wandu zima wakikomori wakihatu wakingazija wohandisa harusi chatile kamdaro meto Arabu herengi abonyi wandu lelo eni mdu ya vazale yakadula hariri yatingo kubarara hambaye notable henda para wandu ajawali safule hawambauka gani na hunu mzijua ngamdoa katimza bao kari oha ngamdo tamnangubu ni mambianuka manama isakadri Muhammad hawasilo masiwandi na haziza hae zogarisi wao emruo hende hahundwa limkiswa hamando wahunda zuki wangu ikrek na kwesa anjarume ya vio nono wako shinge habidi ikreki hata bilia mwone ya hunda nini hata jana hajuhamba harenge emikiro au nisokari kadri hakaenda fanye kudeta nanga mjuo ngamono bandu balao mnafiki hakaji zimefanyisha buchiro haya ngalmanzori mene senukaya ngi wandu ikaonga mzugulano fitina huo ni mashaleba ni wa iho wala kubali ni wa iho wala kubali na singa dole jai na aminu kangal dole jai na zuri dole jai hama kawaida kamloka sabari toka ati changa mjone hotoka nila pesa mketazi baya mjani kwa ndongoza program ya hele bujidio katika imabano shukureze za hanyu baganono kujua kuzile
ubanadiwani bauso na wenji kao wadatanata za hefaranta wa wasili banu ebegabo galishukuri yao upendo unu imamenuka ya manake jalala simpaka haukaya karsu yanga manadamu gari yango tabia ini wakati bajo cha manadamu kufanya sana bota lazima usifaye kwa mori sito mumilia rambenaye hajango ndo kinyume waikaja sito mwingana mambo kaside namna hiyo ebenge hapo na ikanga siko mori ikanga sifaransa nambeba mema tumlione ni watu wa hana namnangalia mdu watokane tai wao asana jadua mambo ya mdu wata bakanga ni mambo wao kwa sana ebenge hapo kwezi yabo zechimba na hukume na mbili ziroban za henga zija soridu hasa baada ya barije wakamsema hula atuamba mzemba jumbe ya regezo kaadika wala mdu ya kafaransa ta ya kamdundu hazi ni wakati wala mdu huni ya hendesa me watoto walo hiyo mbo oje ya babo na jara ifanyeza ihopia za isa gera kaucha hunu sitoka jumo tamba toto ngabo kwezi na mkera dhiba ngenzo niko alibuchiloli lambe hata alijenise mjajo toshia shati limitewa ya mkazovani limonsenu kaya marahaba menji haukabanu mrujo urendeza habo shelo marahaba kamuda natimizi ni mambieni ya kisa ya ho wakati wa Nabii Sulaimana wakati wa Nabii Sulaimana Fahardini gojo nikorije shati dabaha waka wando watasaili wanja ulopitali amadu haraka wazawa waidi ahiho na mara waundu manada emana mzimande ulio shansi mahafu baada wala yabada eni mbaja hada emana wela bahi hikma ya Nabii Sulaimana hamba ukaya galengo mana wai rimpasemba ibili eni mdarengo wai bahen emwinyi humzaya yesantima ya emwinyi humzaya hamba tida namna hiyo ebenge abo oina torenga be hakio kezama izonde zari hunda siwenye komori kana para ituruku kana para iranti ewandule wendo nai wa ife gari wajuao na gari jowa parisa na kano wajira tembavu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba garjodunga ya hutuba ya hatu ya hadani ekisku principal ya hatu itofanyiwa ne mwanyasi muatu Muhammad Shafiu tafadhali garbi fanya halu haya shikomoro tafadhali. Watukufu wahemasiwa rondani rabonze, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hutuba ya leo ilazimike ende chawali ondo wakati nezajiri na wakatiri liyoranu gamjo sana nifanye haufuvi itishiliza dakika tano. Kazi mwakomori riodana manleo wakati kawarmantunne banu edawla komori ke badili onkade hoka bajantunne banu kabati raisi wa daula bajanti unne banu kabati asamble hoka asamblaniyo ikaanti hasharia shakina haramu abaitabania bajantunne kabati kur supreme hoka ikaanti hasharia shakina haramu bajantunne banu kujabalia Mungu watora isa mkabati guvernoma Abange wakomor gari mabia wani haandani tangi wanu matilo shivani batina sharia ukabada tunne banu nganyi libro amdogoroha hiyo demesaji haandani
Komoro. Simamiani uka ya mirongozi nani kiwanjani tekeleza vanu ngamiambo hamu utaswara hena kanuna milini mambia onilo ngari rongo zao ya raisi Mfaransa haukaya ya Komoro zikatudugana na mnafiki Hawange wewe raisi Mfaransa watungua ukabaka mwishiliano wa Komoro na Faransa unaujua ukane mwishiliano wao ne adui wa Komoro Hawange kabisa hao ukarangu za tiunne za kabili zinu emikataba ya mwishiliano yakaya ilemele haukaya haina mjeni ujosinya mkataba baada za tunne hizo kazi tuanga cha Komoro lekaulu lararu dokale wainu kamjua kaya azali azingarakiri alimoto ya kebana hata 2030 haisa fagama kumeno maita batina alama panume kwa rimnika hata usiku wajo hufa kabana kwa alama changari rambua ondo ukeshandoshi mwezi yavo tuangamiza etuamaya ya Wakomoro kama nani ayangamiza leo oka ekonomi ya Komoro wabanu yaihunda wabanu yaimea leo kwa wingune shabade shansi ekama udu kwanza warangelega shina hatu yalime wanu yatowe subuha dani mozodo pasia harma magari yakazobelo harap iyo de message ya waru nambilo nitekeleze bana bala ujera message ya nikaze hapo efasini ya helevantime wakani mtukuzaba mwanani na fatime duna keduka kunda eduna kelaka kunda kaisinde tarumu ya tarumu ya zemgu eza ya helevantime timadi anuka kabatirai ya zemgu azadi sora nita salama uka embulo banu nge adui aheti mtozo na leo avyo kansi media kamidi angamia yola mayoka haukamia zimungu ekangu rongo sasi mbeza hae kada paroka za mikro chaya utana alama garudi nao mwazali garudi nao mwazuma na azali mwazime utekeleza yatemisho yao eka kujetekeleza ngarijo hutowa hamadharau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Azali sistemu mpaka wanumne zimu wakauriere marash inuti mfuasa de marash karunga ya hutuba inu yo haluha ya kifaransa ilo wa faransa waishie mesaji hatu ngardu dungani mwanyasi Muhammad Baruf tafadhali. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
discours ya jola bi muke hefanya Dr Jimmy Shakativano senge malingo l'hôpital mjijue chez les étudiants Canada Festival. Mes chers compatriotes, mesdames et messieurs, chers camarades, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cela fait maintenant 3 ans que nous bravons avec courage le bitume de toute la France pour sensibiliser la communauté internationale sur la situation qui prévaut aux Comores et en même temps défendre notre pays et nos compatriotes qui sont au pays. En ce sens, permettez-moi, chers compatriotes, en ce lieu si symbolique, de prendre quelques minutes pour une nouvelle fois adresser un message à la communauté internationale et en l'occurrence l'Union européenne, les Nations unies, l'Union africaine, le monde de la Ligue arabe et en particulier à la France. Comme vous le savez, depuis 2018, l'Union des Comores est tourmentée, elle est traumatisée et prise en otage par le colonel Azali Assoumani. Pour ce faire, il a d'abord commencé par entraver le bon fonctionnement de la Cour constitutionnelle en refusant de nommer les membres manquant à cette Cour et a par la suite procédé à la suppression totale. Et il a également organisé des assises qu'il a appelées assises nationales alors qu'elles ne les étaient pas, pour aboutir à un référendum le 30 juillet 2018 en vue de renforcer ses pouvoirs et pour s'éterniser à jamais au pouvoir. Vous êtes tous les témoins de tous les abus du colonel Azali Assoumani, car de nombreux observateurs y étaient présents. Tout cela s'est passé sous vos yeux à l'exemple des élections du 24 mai 2019. Le peuple comorien est humilié, pétrifié, martyrisé par ses propres forces armées manipulées par le colonel Azali, ancien chef d'état-major de cette même armée. Une armée totalement instrumentalisée comme pour la justice, manipulée et mise au service d'une dictature. Mes chers soldats comoriens, vous tous, autant qu'Azali, vous êtes et vous serez responsables et coupables de tous les crimes qui sont commis dans notre pays. Mes chers compatriotes, j'ai un discours qui est tout à fait long, mais vu le temps, M. Baron, je me permets quand même d'arrêter parce que et laisser peut-être la parole à ceux qui vont s'exprimer en comorien. À l'occasion, parce que j'ai aussi un courrier que j'ai adressé au président de la République française, M. Macron, en mon nom personnel, et concernant la situation qui prévaut actuellement dans le pays. Alors, je relirai ce courrier-là dans une de mes vidéos et vous aurez l'occasion de prendre connaissance. Sincèrement, je suis désolé, j'aurais aimé continuer, mais je pense que ça vaut la peine aussi de penser à ceux qui vont repartir. Je m'excuse et merci en tout cas, le message est là. Il y a un courrier qui sera adressé également aux instances internationales et aux ambassades qui sont aussi implantées en France et au Quai d'Orsay, que nous allons le remettre, bien évidemment. Alors, je laisse la place aux autres. Merci, encore une fois, désolé de ne pas avoir lu le texte entier, M. Baron. Kozi watukufu ngazo para fudi fahar ya jia inese hama kaulu tena ya sharab ile mesajino ika international akanga mjoka ngabo sisi dikaunga sisi yao likatiridino lazima rongo tafadhali sana. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كعادتي لن أقرأ في ورقة، إنما أوجه آخر الرسالة لأننا نتمنى الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه المرة آخر مرة قبل وفاة هذا المجرم عثمان غزالي إن شاء الله. حضراتي السادة، العالم كله يتابعوننا في هذه الساحة المباركة لأنها ستكون ساحة المباركة لننبه لآخر مرة كل من يساعد هذا المجرم السفاح عثمان غزالي. أنا أحب أن أبين بعض الدول التي هاجروا لتوصلوا في جزر القمر لماذا؟ ليساعدوا هذا المجرم، ألا وهو المملكة العربية السعودية، ألا وهي الإمارات المتحدة العربية، ألا وهي المغرب. إذا هذه الدول قد تكون وراء هذا المجرم السفاح. ونقول لكم جميعا وأي دولة عربية من جميع الدول العربية، نقول لكم كما قال السيد محمد شفيق بن شرف أن كل دولة يتعاقد أو يعمل معاهدة مع عثمان غزالي لن نعتبره، لأنه ليس رئيس جزر القمر،
من 26 في هذا الشهر المبارك. إذا أنا هنا اليوم أقول لكم أنني مبسوط وفرحان، وأتمنى الله سبحانه وتعالى أن نحتفل أقرب وقت ممكن بإذن الله في جزر القمر في ساحة بلاس دو لينديباندانس. إنه نعم المولى ونعم النصير. نتمنى الله سبحانه وتعالى أن يعجل هلاك هذا الظالم. اللهم رزقنا وفاة هذا المجرم قريبا إن شاء الله. اللهم سهل لنا مما نريد ونجينا مما نخاف. قال تبارك وتعالى أننا يجب أن ندعو الله سبحانه وتعالى، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. نسأل الله أن يعجل هلاك هذا الظالم. اللهم عليك هذا المجرم الظالم الصفا عثمان غزالي. اللهم شتت شملهم، اللهم دمرهم، اللهم اصلح أحوالنا ووفقنا لما تحب وترضى. أشكر لكم جميعا لمرة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وشكرا. Kwezi watukufu relewondo nono karamba wakomori wasipiyango nkonyo nzima gasi nkonyo nzima mwanajamu mzima jijima mbwana nzima fikira nzima ritowele katiliku ajidohu haizo lazima lipare mwenyasi Shaher Ben Said Masud dhamana wa hepro ya jebanu ya inese hajina la hondo wa siasa ya inese ze fikira zahe siasa ya Komori romba Mungu ikemafaka harmati hatu manama. تفضل ancien ministre Darimere Koti mwenyasi Shaher Ben Said Masud, تفضل. Watukufu, mabweni, mamwenye, combattants de la liberté, combattants wa daula haki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vijana ya armamonano na tangazi habari irongo wamba wakati wezi diskuru komo zabaki za lazim zandise leo bezitendwa hazizo tuzofanya diskuru leo, tuzofanya hutuba siasa leo. Ve muhimu na koja nimresheni barua dada wananyawe madhamana wa siasa wa Lokomori. Be kabla wa umambia ni uruma huo na munruhusu jeke sinambudu wekombe leo nesikia handa na para ushabaha wa uhadisi na washababi wa Komori na uwana Komori komba wazaliwa vonze ya Komori hususan wazaliwa Faransa wa kuishi Faransa na mundusu leo halijina la madhamana siasa kasi hunu biwalosiju siukamba nimbweshele ni marohaba wanyu wa Komori mlo vonze hususan Faransa sana za Faransa siukamba nimferesheni be hutosa shizungu husalue zimbana musifanya onu mahavili mgabili vua mgabili baridi mgabili jua nemu wanilie nsi yanyu nemdeilie nsi yanyu nemu wane mbensi yanyu iyeshi irege harma usalama harma haki harma maendeleo je usalama na haki yode toru uso maendeleo mbeli wa nsi yatu. Nikutosa zimbana zo musifanya nasirna kinba mesoho insi yanyu ito mnahanani ito nahana zimbana zini mzande soon mana mahavili inshallah taala. Amen. Zadunga babode barua na mwambieni na wanyao wa siasa Lokomori leo kamba badame sofu motano mwezi 26 wakuri hiraron sipia wasirlo ndrani na sirlo vonze ruhudurie moroni hasonsi rende rare bismillah ya mwiso wa yezi ya Azali Asmani. Le 26 mai 2021 de suku ya lazimike mbazali alawe shiriju alishe ya hensi mwanam shinzuani arengezwa manazo des accords wandwa sinya 2001 show de sharia rishrumi yao rangu 2002
shode sharia ikomba de shamwensi azali 2016 afanye manda mitanu ya hikoma alawe rijua ranguhale mbawaye maorde inyoshi ya iparangizi mbaulalie nyoshi ingizile tafu vale yani jua mbazali le 26 yo katolawa ama wantu wa muhensi shirijuvodu watomto wao na antu wao deni de wasi makomorien de tojo mto wao hazizo rangu le 26 risiru waronsi pia ruwaswili harma monano wajimla wa komori moroni ijermambie azali mbai mandahe hisa ijerafikana ifasuriri vaoyo harma le 26 yo harma mwiso e mandahe me fasur tinyegi ifasuri moja beukamba le 26 yo mandahe boya koma azali atende illegal atende illegitime yani ukensie boka isia haki tena bea utende ya widi utende yezi ya widi kabaki nayo yo kudeta yangina jo ifanyora ngulo 26 yo kabaki babo yani mana iyo bakasi illegal kasi illegitime kasi wa haki yani kila tongo tuifanyao yo kadunga sharia iyo hukumu nayo badameso mazoka rengezi do mana zainti mazoka komoro wa rengezi do mana zainti azali lazima shue marangulo 26 ya ingia kila tongo tuifanyao kila gharama tuifanyao ya pesa za daula zizo atolibizio wazo badameso wa ilawa atoziregeza karenge mapesa tuafanya msafara karenge pesa ya serikali ya Komoro arumia ya daula Komoro arumia hiyo akuirumia bila sharia hazizo mapesa hiyo atoiwayo yodi lazima rielewe imba ilo 26 yobo kasi wa sharia kila mtu atoshindo lazima atojua mfanyo morde hala tofanyo kila mwananchi wa Komoro rangu ilo 26 yo ilazimu majeshi datu aendea tu hime isim hafadhi tena jewa atende citoyen tuma urduwa masitoyen pia kasi na nzia ya lazimu ikemba akushangirua na arme national ilazimu arme national rangu siku hiyo ihimilie de insi idailie de insi hafadhi de insi ya hafadhi de wananchi hizo de uruma na mwambiwa nome wa 26 bila haki wasirlo bonze karto jwara kababo mfumosani yo moroni be rina wana jema zatu rina wanzanu watu rina mamilita wa parti zatu ya lazim rangu hunurilo ruahire ruambie washuke haji hadi moroni mfumosani yo rende ratanga nyeroti pia rumanye se azalimba insi himi wananchi wahimi warungwamba na lawebo ahikir na ilawa alawebo adishensi ya turjeri rengelze irege harmo salama irege harmo ziada nazmila zayo irege harma maendeleo mema harma haki na nafasia kwezi isizia bani aomba shelian marohaba na humwambia ni jitihadi silemewe jemba narno na erosi pia imbana ya haki imbana ya wani de watoni yatu na hadi mezinga tokia dua zatu atojandia isiatu ito liberea no fozoli na fuja ulo ulma atanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba Benji Gajoba Imayasi Kamal Abdallah Wajen nise Yukubayu yo halwa Faransa Mabakau Masashia kwa Tunogo Kijosi Imayasi Kamal Abdallah Madame Kamal Abdallah Kari dungu amakaul mashashi gargau dungia Imayasi Kamal Abdallah na Nicolas Zinabanu amonama kaka jawasuli armale tengolin Madame Kamal Abdallah
ewa abo basa kamjoka tengo hamada rinunge lazimori stahamili nondo rishieze no goramba ba na riretse hebe wandu pia wa president chorongo bango jorongo kabumta honira dinyoti pia aukale tengo ifungu na rishieze no gosilu kiwaswa na riretse harara kwezi watukufu ngarjodunga utubajuka fanyo banu de delegation ku yalawa harumao mjiwalio ikaunga para mwenyanyasi Said Yasin. Said Yasin. Narizine mbavi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijana fianso wangu tuomba farha uonge na mahamengo minena haya basa mungu azizo nimwambia ukaya kandro na minamyo nawe kandro na minamyo nao kandro na ula faraha kanje mamrazo nao kandro na minamyo wamba Komoro kwezi watukufu ngamjoka mfumindo basi kama andiso haruma elezaha nyafati talimu inuda oromo yaho wajulao yaho wanakili wa ulawa ni aezi ya upeu iliyo masuania ukahaina mruvanu nguvi adrese dina gabo Mohamed Abdul Alias Brando Nail Jimilil Ben Ahmed Malide Barake John Malé Monsieur Ali Ahmad Gazon Durshan Abdallah Faisal Abdul Salam Nasreddin Abdul Razak Salim Nasor Suleiman Basan Ridiwaza Kantamu Diwaza Muhakim Said Bapale wako warwana ama silikuwa maja nzima ya washia namna ndaro na mgajuka mfuvi wakao wakati koturuhusu ya azino armoru wa juao ima prisonier politique kwa mengo birandaru wakati kwa listi wanu ya wangu mengo bitan na shenda mengo birandaru na shenda na ugo mengo mfukari nga mjua beri mto ujua uo mto umjua wanu ye mwana muna mshwa azali yangu Abbas wali Ismaila homjini mtuje hate shahe ngushilo uwange priso bahari yaunda na telefoni ya delagwa na wako tujua isha tunga wamfunga shawa torenga yake mengoni mweze fidi watu wao kwezi watukufu rija sinikiwa mahkama justice ya muda ilangu wao kaya wakati kuturuhusu shai zamadu do mwambia nuka ya rabo summan rabo hauka nsio kaede wasina mahkama msinge zanao wasina mahkama mwone zajiri ya faina zajiri watende zajiri wa uwawa zajiri ya miro ikawa aizinu ndio aizia mroni haukama ishu hamiro inde isi kangeti yawe mashirika jaula mro no yeshi wako morkwezi hazalili gasi aruma inambo violence ya lugha kibanga yani mrenzo huu doka kabati mwandamu ikao gubaki aruma biro ya hae ukoina mwanzani hajomomba siri ya uri ya legisola susi ya ukangurio nina mnajuka ujasasanyiwa nina mnajuka usoshia hala nina mnatabishi wao ili ya washira ya hae zilo na onduwararu haukangi na jarusi giona beli giona sumani wakumoru wanama ya mongarka wafubi haruma hizo ya mandoti yama deheba prisonier politique shaya utimizi haukawisi leo ni bezandu badi nimwambia ni kwezi wakumora ukaya haina mru gujone majahele ventimeila gamrudi zambe ya wanajamu wanikiwa ya uka waraneti hindu avantime sio janga mjofanya raba eventime a partir ya minu ya 27 azali katira isi eka hakanti entiketi na raisi yekange eka harwaketi na raisi ya ukaya rantinu mahamili rikawana na hindi na diktature basira nzio le 27 Mei garwana na zinuzidi garwana na diktature na illegitimite basi kwezi wa Komoro ya usia banu doka hasonti
reulo sambira utsindaye reulo usalamira utsindaye reulo aulolera utsindaye wawa Komoro yabo hamwiso ngamzie nimwabeni ukaya haina mndu ndasi haina mndu wano embana yinu a partir de 27 mai narisanganyere ndendu izima riunuwe omrishonga omrisumu omribaya ikao uzuri wa maswahatu. Wassalamu alaikum. Marhaba marhaba. Manifestation gedarenge jirma ya satena akagar parao imanam shohatu ndatahatu mama Nuru haruma delegation ya Marseille ya karibuhun tafadhali mama Nuru ewa Marseille mwanu gamidao mama Nuru ya jarenge ize mikro ya neseze fikira Dari Rugiao, une délégation à Marseille, après une délégation à en force, Cargo Para et Monam Sohatou. Dari Dele Haraka, Auka Katika Utiwinji, et préfecture Kajarika Katiwinji, Natafada Ngezenongo, Auka Katika Utiwinji. Mama Nour. Garjodungia eutubejo kote kilizowanu nimdada hatu mwanamsho hatu mama Nuru haruma delegation ya Marseille ndio kemba na ino ekairenge mvu hejirma honrwashe ekimba na ino ngetofuzu hejirma honrwashe wajao aizo garjodunga eutubeinu wamoja na mdada hatu mwanamsho hatu mama Nuru tafadhali. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. إذا صاحبهم الجاهلون قالوا سلاما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngamjelezo houzaze wa dawla ya haki ni diaspora ya baraka. Gari jula nao garanzoro na seukaya mzaze de mwingi koza mzaze de uzayo mzaze de ulelo na muone ukaya kabana mwana kana mzaze shabo na mwana kana mbaba namhabio pokaya yeke mwanange mwema wewe wahatupia yeke mwanange mwii wewe hangu bahina mwone hamande za riviria jana ukaya mzaze urengo kulasinku nane ukamzaze hakaurora harongowa hambiye mwananya ukaya wii wawana bamiimi ezangu zifanya sabili garimone sao ni ukaya rijiliwa ni msiba oharume komon hamme hamshe kwa wakati kao riulowa rifungwa riuliliwa richilwa ndani jama gonzi baiwodo hufaa shale lo warengezi na wazitanganya ukaya eni mwenza mali bujojua ya viole bujojua ya rohitwa garengao ye fursa inu uribe yo harume komor kamil hususan demzaze mwenze rumbi demzaze mkombozi ndele dao kulala ya faina domji mtukufu wala ya faina nde zebabu laye ya mahame kamil gari wambi yao kaya musiba kalu musiba kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna faina kujafa
faina ngawe umatoni hatu faina rihulindi uje ukeng'ora uke mwezi uke baua rile rinwe uje urume maudu oharumwe komor rihulindi yeyamahame kamil waje warinike ukaya kasina mwana wahenda oharumaze hede sharanzi miazi Mungu harirumia yemafujar yemarendanai yemavalimu wahe komor wasubuti warenge faina wambadili mapesa jabongaramba okaya laanatullahi ala alkafirina nasingaramba okaya mwana hatu wahenusu mjuu wa hatu sira kubali kokaboraona yeyazaya faina rihundukaya wola radhimu kengeshio ningusomo shabo ya mbiwa yarereye marunda harerea yabonge ngasina usikitifu wone sawo ukaya mwana tiwa mzima ye mwana wa hatu sonti nawe bofaina ngawe haruma raha gojoona raha nele jiji labambajani ngari wambia ukaya inna lillahi wa inna ilahi rajiun kalu inna lillahi kalu musiba owana hatu ngwaulwa wawo hanzia zitoza haki nando ukaya le fujari hawe mafujari warisa tomaya wavenulwane mwana memzuani ya ukaya haziwono uwonde yarengwa yatilwa ndani hasababu ya ukaya wanzuani wa intimide wa ukaya wanzuani de marenda nai nasikarjema vanu hamzuani au hamaore au hamoeli au mkomor rihumi vanu ukaya l'union fait la force yebongeri vanu garamba ukaya kohanza ha Mungu garijo wana garijo wadi garijo siane mihono garambiawo o arengensia hatukaya la'natullahi 'ala al-kafirina la'natullahi 'ala al-kafirina la'natullahi 'ala al-kafirina ngari waombe yao zembi ikao ngizo haruma ilauhil mahfuz ngizo bonti ngizo bojuu ngaramba okaya le 26 dorandisawe komba azali ujolawa sheikumbi ngashijolawa garambi yao muniri ukaya mpakani dasinawe nemzaze mwenza baraka ngwambo lame dan lame ngasibazima risiana nema politisie pia ngari wa parao waje risanganyie riwani ensi ya hatu hokaya ensi ya hatu ndio na nyora na singari mwambia hokaya elarifu wola katina mwingi wola mwana wa hekomor yebongeye patike wanru wadojuta ukaya karina huja ba elarifu ngena wandu ikao kwa na huja garamba ukaya yeza jandro Mwenyezi Mungu ndiye arisaidia yeza janai siwanza hatu wakatabahu goada ukana baraka demzaze wa haki alawi narikaye nauzadi nasingaramba okaya azadi nalawe azali nalawe shukran wa shukran assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba darjo udunga eutuba udunga banu ni mwana si mwana mshahatu Jamila Zaliata Bakar tafadhali. Namjoka katibu kimshashi lazima rike wafubi baisha ina sanduku zijiza haba tafadhali. Assalamu alaikum wa
rahmatullahi taala wa barakatuh. Na mzidi mlisamihi baizo mwanadamu yanzao sidizo Mwenyezi Mungu yanzao sharifanye kurashia hatu ruonese bavio Mwenyezi Mungu alikusudia Mwenyezi Mungu kutoriva heri insha Allah taala. Mes chers compatriotes, peuple de Comores, au nom duquel ce combat est livré pour un intérêt commun de Spaka Daoula Yahak. Femmes de Comores en particulier, je vous adresse mes salutations citoyennes et je suis émue mais extrêmement convaincue du sens de notre combat. Quelques jours auparavant, dimanche dernier, j'essaie d'aller très vite comme le temps y passe, d'accord. Quelques jours auparavant, dimanche dernier, j'ai pris la parole, place de la République, dans le cadre du 112e semaine de lutte, une lutte dont l'appel de Paris a su maintenir et démontrer la capacité de résistance. Le sens de l'unité aussi, non, j'arriverai pas à le dire parce que tu sais que je suis dyslexique. T'as compris? Bon, dans tous les cas. Mais encore pour cette amabilité offerte à la femme du Comore, que je représente de même que Dynamique de Mzadé Wairumbi, la ville de Marseille également, par nos présences ici, témoigne non seulement sa gratitude et son amitié avec l'île de France, mais surtout son engagement dans ce combat qui a toujours été la nôtre. Par contre, nous n'avons pas beaucoup de temps, mais je tiens à vous faire part de quelque chose qui nous a beaucoup motivés et qui nous a remarqué, et que ce lutte devient quelque chose de plus important pour la femme comorienne d'aujourd'hui et de demain, Inch'Allah. Notre crime, c'est de vouloir un avenir meilleur pour le pays. Notre crime, c'est de vouloir un avenir meilleur pour le pays. Notre crime, c'est de vouloir un avenir meilleur pour le pays. Le droit à une vie honorable, le respect de la dignité humaine, une justice libre, sans distinction ni discrimination. Le système politique mis en place depuis l'indépendance a corrompu certains de nos compatriotes. Ils ont contribué à déformer la vérité et à essuyer nos libertés. Mes chers compatriotes, vous l'aurez remarqué, elle l'a dit, depuis notre indépendance, notre combat gagne chaque jour. La marche est excitante, avec une pugnacité prête à renverser la surdité politique. Notre pays a ardemment besoin de justice sociale et politique. Alors je mets en garde le corbeau, le nervi, le courtisan et le système. Les fans de nos politismes et les régionalismes repliés. Vous êtes désormais condamnés, certes, car nous avons décidé d'emplir la lutte de par notre présence. Je mets en garde encore Assoumani Azali avec cette ultime alternative, partir ou déguerpir. Sinon quoi, mes chers compatriotes? Sinon, périr. Ebavionjo Mwambiani, wanawashe hamadani, wazazi kaungani homasiwani, determination ya hatu ni frazi na kawisoma zinu. Waini mwananyasi sabikia wakati akaho prison, barua yakayaribishia. Iridika mvuu, hake mwanamshe Mkomori leo, godoho magobani. Godoho magobani manga, godoho magobani ngazija. Karna uzingaro moto, karna ukato moto ishaba ushaka joka sensi ya hatu. Rirume, hasanti pia mhono kwa mhono isha Allah Ta'ala. Namjori samihi, bayo tijihani Narijodunga emanyasi mwanamsho watu Zaitun ikawa afanye déplacement ewa Marseille ngobanu ewa Lyon ngobanu Nice ngobanu collectif ya Paris ngobanu narijodunga wao naritabaruku nasemanyasi Zaitun tafadhali wakati ngo mshashaku basauzi samazat
Sabezi. Salamu alaikum, tegwe jitukufu Ramanamme Ramanamshi. Simi vanu nimweshelezeni mbarogo bwana umahangu. Simi vanu nimweshelezeni mbarogo bwana washe amadami. Nimwambieni ukana vane bwana yinu bwana umahatu ngarishukuri yao. Shagara nzori mweshelezeni mbarogo ntinti. Yoti umani, sha valara bangarsaho, daula ya haki. Rijo hanza na wotinda nanyi chego wa pari. Shahata Marseille. Ndo shida mwejua ukana embwana inu. Gasida sida nyisi wana shohani. Abange kwezi. Shelebzio zirenganai. Wabili mnandongo vanu. Shakarja tabia. Shaika ubijiri mwelezeni ukana. Ni wana umahatu. Na mjio ukana juzi. Rihimisi warikaudeziwa. Nodeshe tedwa suanduwa sherafanya. Abange na mdojua ukana embwana inu. Ngasida sinani. Na umshukuriani itegwe mdovanu amrilibe message nimwambieni ukana minsi vanu ni wane bwana ya famii shanga mtasuti nimwambieni ukana tizara na ilarifu shailarifu olawa hatu ni wana washalarifu mdovanu shadopani shavanu olairarifu politicien avongeleo ekalarifu bwana wanasholarifu mlovali nyoti pia elarifu yereda na ingarjo fanya jazali au kakarna ujwa wambeze bizazali ekakarabeza hawafanyo nani dahinga mumsahoni radhi kakweli ni wana mamlovanu wana washe hamadami elarifu yereda nai nabazena yafanya elarifu yereda ndo ngacho hamba zendo yafanya abonge kwezi ngamu msaoni radhi notama emwana maukana oideze tunipari ngamsuti nwambie kana elarifola waho shado pani haki shasida varu sikazavo nsila zijizo mwambiani sokanza nipe mna mesajiwo na umweshelezani mwana mangu baruani na mdojua ukajuzi ritrate wa malesibieni si wana shohani zila pia hindi dabura mdungani dingoni abange na monise ukana ngasila sinani nagarjo ganye bwana yinu mpaka wazazi wa ihumi oye marhaba ngarjo uparai manyasi monsieur Bouromont du Parti communiste qui est venu apporter son soutien au peuple comorien et démontrer que la France c'est un peuple ami, le peuple français est un peuple ami et que nous dénonçons la duplicité du président Macron à l'égard de la dictature et à l'égard de Azali Assoumani. Nous dénonçons cette duplicité, cette cupidité de la France aux yeux d'une dictature. Merci chers camarades, merci, bienvenue. Carrément, la totale. Pas de problème, j'y vais. Ah ouais. Salam alaikum. Permettez-moi, au nom de Fabien Roussel, secrétaire national du Parti communiste français, de Pierre Laurent, vice-président du Sénat, du député Jean-Paul Lecoq, membre de la Commission des Affaires étrangères de l'Assemblée nationale, et de Lydia Samarbach, responsable des relations internationales du Parti communiste français. Je voudrais donc vous transmettre nos fraternelles salutations aux Comoriennes et Comoriennes, à l'opposition et à la société civile qui mènent une lutte courageuse contre le régime du dictateur Azali Assoumani. Ce régime est responsable de graves atteintes aux droits humains. Il bafoue les libertés, la démocratie, et cela dans un contexte où la situation économique et sociale se dégrade dangereusement. Azali Assoumani a été reçu à bras ouverts lors du sommet sur le financement des économies africaines. Vous avez raison de manifester ici, à Paris, près du ministère des Affaires étrangères, car rien ne se passe aux Comores sans que la France officielle soit derrière. Il est temps que les Comores retrouvent leur indépendance et leur unité. Les Comores sont officiellement indépendantes depuis 45 ans, mais cette indépendance reste incomplète et à conquérir. Vous le savez mieux que quiconque,
L'archipel a été déstructuré par de multiples coups d'État téléguidés par des mercenaires agissant souvent à la solde de Paris. Le démembrement du pays et la stratégie de long terme visant à détacher Mayotte pour la transformer en département français n'a pas calmé les ardeurs néocoloniales de l'État français. Celui-ci continue de jeter son dévolu sur les Comores. Pour cela, il se sert du régime du président fantoche Azali Assoumani. Des intérêts stratégiques, d'influence et économiques sont en jeu. Le vieux réflexe des dirigeants français reste immuable. Les multinationales et les dirigeants français n'ont pas de peuple ami, ils n'ont que des intérêts, quitte à ce que cela se soit auprès des dictateurs et autocrates. Pour M. Macron et son gouvernement, les conséquences pour le peuple importent peu. Pour eux, tant pis si les politiques menées poussent les jeunes sur les routes de l'exil. Tant pis si l'on fabrique des bombes à retardement. La France pyromane se fera pompier si la situation dérape. C'est cette politique au service d'un capitalisme financier sans limite qui rend notre monde plus inégalitaire, plus injuste, plus instable, moins humain et plus dangereux. Sommes-nous surpris par ces choix politiques assumés mais non dits de M. Macron? Pas vraiment. Souvenons-nous qu'en 2017, à peine élu, Emmanuel Macron s'était fait connaître aux Comores par sa blague insultante envers les milliers de morts au large de Mayotte, lorsqu'il avait osé dire au cours d'une visite dans un centre régional de sauvetage maritime dans l'ouest de la France que le kwassa pêche peu, il amène du comorien. Voilà le visage d'une condescendance qui en disait long déjà à l'époque, d'autant que l'État français porte une très lourde responsabilité dans ce crime affreux qui se perpétue et qui a fait de la mer d'Anjouan le plus grand cimetière marin du monde. Cette politique n'est pas conduite au nom du peuple français, elle est menée sans lui ou plutôt contre lui. En réalité, tout cela pose la question du domaine préservé du président de la République qui fait reposer la politique étrangère et militaire de la France uniquement sur ses volontés et qui ne rend compte que trop peu de contre-pouvoirs ou d'objections. C'est dire l'urgence de changer de politique dans l'intérêt de nos peuples en France et en Afrique. Ces changements ne peuvent pas être cosmétiques comme c'est le cas avec le projet DECO qui prolonge le franc CFA en Afrique de l'Ouest et qui de toute façon ne concerne pas le fonds comorien. Le franc CFA n'est pas mort contrairement à ce qu'ont déclaré Macron ou l'autocrate ivoirien Ouattara. Le franc CFA a changé de nom. On a enlevé quelques irritants politiques. Tout cela dans le but de renforcer la domination monétaire. Face au chaos du libéralisme qui gangrène nos sociétés, en Europe comme en Afrique, nous avons besoin de construire des alternatives, de mener des luttes communes. Nous sommes favorables à mettre les peuples en sécurité. Mettre en sécurité les peuples, c'est changer de politique en Afrique. C'est permettre aux Comoriennes et Comoriens de choisir leurs dirigeants. Et vous avez raison de demander le respect de la Constitution et du principe des élections tournantes aux Comores. Mettre les peuples en sécurité, c'est favoriser un développement endogène, c'est permettre de mobiliser les ressources internes, de lutter contre l'évasion fiscale qui asphyxie les pays africains. Mettre en sécurité les peuples, j'arrive à la fin, bientôt. Mettre en sécurité les peuples, c'est développer des systèmes de sécurité sociale solidaires, c'est créer des emplois, des services publics pour répondre aux besoins immenses, c'est favoriser une agriculture vivrière, toute chose que visiblement monsieur Azali Assoumani ne fait pas. Il préfère emprisonner et pousser à l'exil tous ses opposants. Tout cela explique pourquoi il est rejeté par son peuple. Raison de plus pour que le maintien au pouvoir par la force et la violence ne bénéficie pas de la complicité et du soutien intolérable et dangereux de Paris. Je dis juste une dernière phrase qui est que la France aurait tout à gagner à changer de politique et à soutenir l'indépendance et l'unité des Comores pour construire une relation durable. Le Parti communiste français se tient, malgré la pluie, aux côtés des démocrates et progressistes comoriens dans la justice pour la liberté, pour la démocratie et pour ouvrir des perspectives d'espoir pour le pays. Marhaba. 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 Le peuple comorien sait très bien que le peuple français sont des peuples amis et nous dénonçons la duplicité, la culpabilité du président Macron à soutenir une dictature et à soutenir Azali. Kwesi watukufu nardo parewanyasi Farahan akana message important kaza ya rambiranu
après les messages hino ngarjo kaza kifu manifestation hatu ngarjo mnikada kikanzima yafanyie message hiyo rijo au kaza kifu ya marshi hatu ya mwezi 22 ikahao azali ya lawe raha mwezi mengomi bi na najaru yatawasi farhan umrongo quelques secondes pour ton message. Merci. Marhaba. Assalamu alaikum. Tout d'abord, mes félicitations. Pourquoi mes félicitations? Parce que à Paris, nous sommes nombreux aujourd'hui, grâce à Dieu. Malgré le mauvais temps, malgré la pluie, mais nous sommes là, alhamdoulilah. Et la grande surprise, c'est également Marseille. Nous sommes autant plus nombreux à Marseille aujourd'hui. C'est dire que Azali, à l'instant où je vous parle, s'il nous suit, il doit avoir la trouille, il doit paniquer. Parce que le boulot, on l'a fait. Donc on peut déjà s'applaudir. Je ne veux pas être long parce que j'ai promis à mon grand frère Barouane de ne pas être très long. Mais le message que j'ai à vous dire, mes très chers amis, le message que j'ai à vous faire passer, c'est que on a très bien travaillé ici en Europe et en Afrique. Je crois que notre combat, tout le monde le connaît. Mais les personnes qui sont au pouvoir veulent et restent entêtées, d'accord, à leur position. Macron, il sait exactement ce qui se passe au Comores. Il nous voit, Macron. Il y a ces gars ici qui regardent, qui remontent les informations. D'accord? Donc, il ne faut pas être dupe, les amis. Mais, là, il va falloir aussi qu'on se dise la vérité. C'est que, on aura beau se rassembler, on aura beau être 1 million dans les rues. Mais dès lors que de l'intérieur, ça ne bouge pas, dès lors que les Comores, ça reste muet, rien, ni personne, malheureusement, si ce n'est Dieu qui fera partir Azali. Donc, le groupe que nous sommes aujourd'hui, disons la vérité, le groupe que nous sommes aujourd'hui, le groupe de jeunes Mamédiens, mais pas que, mais aussi les appels, parce que nous sommes aussi en partenariat avec tous les appels. Paris, Lyon, Marseille, Nice, La Réunion, Mayotte et partout où il y a des Comoriens qui se battent, d'accord. On a fait le choix, peut-être un choix fou, risqué, mais en tout cas on a fait un choix de se rendre cet été aux Comores. Non pas pour aller, comment dire, je trouve pas le mot parce que j'ai failli mentir, je crois. En tout cas, mais non pas pour aller déloger un dictateur, n'est-ce pas, mais au moins pour aller soutenir nos frères et sœurs qui sont à l'intérieur, qui chaque jour nous appellent, ils disent, diaspora, s'il vous plaît, venez nous aider, car vous êtes les seuls aujourd'hui qui êtes à même à pouvoir nous sauver. Il faut le savoir ça. Les Comoriens de l'extérieur, la diaspora que nous sommes, Mohamed Baron, je suis désolé, mais j'ai la langue pendue aujourd'hui, j'ai envie de parler. Désolé. Mais la diaspora que nous sommes aujourd'hui, on représente entre 20 et 25% du PIB de l'intérieur. Nous construisons les écoles, nous construisons les hôpitaux, les routes, toutes les infrastructures que l'État en réalité doit faire aujourd'hui. Ne le fait pas. Ne le fait pas. Donc c'est nous qui le faisons. Donc en réalité, on se substitue à l'État. Donc je vais être court, je vais m'arrêter là. Ma soeur qui est juste à côté, je veux juste lancer une petite phrase rapidement. Merci. Très rapidement, je vous remercie d'être là et de rester même sous la pluie, parce que la pluie n'arrêtera pas les Comoriens, hein, ça c'est sûr. Qu'ils soient ici ou ailleurs, on n'arrêtera pas. Si ma vejari kaujari rongoze wa Komori, walona ligori, umatoni, rowalo Komori, rowalo amwa dunia kamili, rambeza Colonel Azali, mtoa roho, mloa mihonomidi. Hali mihonomidi hata abahangu lohe milumidi. Hali hafanya ukana maore harambia kaila ya Komori. Haja kau hatena hama ila tia Komori ya Faransa. Abahangu wendo hadi milumidi. Omdumzima, omdumme hende haunika Rusi. Omdumshe hende haunika Arabi Saudite. Eshe itwashahe hende hashiriha Maroc. Na tena hasalama. Guhashiriha Maroc yiho yasoma anjalia. Gutahabaha yajado toaze minister zahe harirumu belu yetile umtarumu efunguni hawe utarumu ebajini. Attention, belu olati ministre wahe la défense. Haja kauhabaha nge ministre de maïs. Nge abo
pour mon ministre des Maïs, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ياو غوتورو مفانيو viol pédophile na tijin hain rugo guje adora mio kana sisi diaspora guje korizia e banu bo asmana zali manu waturuma kiki hau gouverneur resa Mfaransa ya jarizia otera raona Chicago guje ka uchina rizie wo ya mutona ka Macron hunu kasumura petuze belu guje ka ulifanya ndogo hindi abonge na dojwa ile arongo wao ba emergency yo kena ko andisa 2030 changa andisa wabaha et ma jeune et diaspora kwa sivue hautofanya divertissement hau sport chama jeune diaspora hunu wojwa ufanya ndongo za economy ndongo za juridique ndongo za loisir haini rogo itoka yonsi no hizo wazisoma hunu ngwa jozi balia Comore inshallah. La conclusion, c'est que j'ai un message déjà pour Emmanuel Macron, ton président, qui est aussi mon président ici. Donc si tu me laisses 2 minutes, je vais donner un message à Emmanuel Macron. Non, tu ne les as pas donnés. Non, tu ne les as pas donnés. Le message que j'ai à adresser à Emmanuel Macron, qui est aussi mon président, c'est un message qui est simple et qui est clair. C'est qu'aujourd'hui, le Comorien ne laissera pas la France faire ce qu'elle a fait au Mali, ce qu'elle a fait au Niger, ce qu'elle a fait à l'Irak, ce qu'elle a fait partout. Ici, la France, elle a le droit de s'enrichir, mais elle n'a pas le droit de voler le Comorien. Le Comorien a le pétrole, a le gaz, a toutes les richesses naturelles, quelles qu'elles soient, mais elle doit pouvoir gérer son administration et son économie comme il se doit. Donc à partir de ce moment-là, M. Macron, vous qui êtes le représentant de notre pays en France, et on a coupé le micro, hein? Non, le temps il n'est pas fini. Vous êtes le représentant de notre pays en France. Vous validez une n'a aucune valeur juridique puisqu'elle est un référendum à caractère illicite. Ce qui veut dire que la loi actuelle est une loi d'un cataclysme judiciaire. Cette loi n'a aucune valeur. Vous ne pouvez pas aujourd'hui, M. Macron, faire la sourde oreille parce que nous, les femmes comoriennes, la jeunesse comorienne, les mères comoriennes, elles n'ont pas d'armes, elles ont leur force pour faire la muraille. Et elles diront non, elles ne cautionneront pas le mal-être que la France cautionne auprès de ce dictateur Asmani Azali et qui nous empêche, et que vous cautionnez, et que vous aidez à nous empêcher à faire de notre pays ce qui doit être fait. La France ne peut pas être la seule qui mange le pain des Comoriens. Les Comoriens ont le droit de gérer leur économie. Les Comoriens ont le droit de gérer leur administration comme ils le doivent. Nous pouvons faire ensemble, mais ce n'est pas vous, monsieur Macron, qui allez pouvoir cautionner et diriger tout cela. Donc je vous demande de prendre la mesure de la chose et de faire le nécessaire parce que vous ne nous recevrez jamais avec nous. Et à l'air ne nous recevra jamais avec salaire. Je vous demande, avec la plus solennelle des formes, monsieur Macron, de faire le nécessaire et de faire en sorte que le Comorien puisse enfin récupérer ses droits. Mayotte et Grand-Est et les Comores vont pouvoir assumer et jouir de leur patrimoine. Je vous remercie. Le pétrole. Bravo, ma fille. Là, ils n'aiment pas qu'on dise la vérité. Ils n'aiment pas.
maraba menjini mwana makanishiria manifestation hika kaya idera hicha nise mwange nyao idera jo andarketi ifanya commentary ya karna ujua ifanya commentary banu hembo hedi nyao ngabgar michiro maraba minji na mwabiano kangara kazo kufanu hata usipasa tena maraba minji asante super maraba mkapa zima na Abdul ambassadeur wa harumaye page hanyu ya he combat du ciel, combat du ciel, il y a aucune mémoire.